on 5. april USA ja Blund. I can't. Tere tulemassa järgmisessä vlogiin. Mulla on nyt puhkus läpi. Tekälikut mulla onkin nyt selle esimmäisen nätala reetä. Niissä on siis esimmäinen nätala työllä takaisin. Ja osateltais mun tunnenenäs niin kuitenkin halvasti. Mulla on alatti tekeltä se, että mulla on päällä puhkusta minkin hulmaa säkkäs. Mä ei tahaa työllä takaisin minna. Yksikin kuin mieltyvi työ sulla on, mä arvan, sä tunnet sä takaa tavalliset päällä puhkusta. Että kuitenkin lihtsalt naku. Kun te teatte sitä baari TikTokissa puki ja chat. Siis mä tahan olla puki. Mä olen sun juttu olema chat. Mä isäkin vaatisin päällä puhkusti, mä kunnankin tavallaan, ettei märkä entä jodas yksit pisi asio. Mä nankun lissa, että mä ei pane tähällä, kun minkin hamparst kysit mut. Kas sä olet märkänt mitäkin, või kosmeetik kysit mut. Kas sä olet märkänt seda, mä minkin, mä ei tea, mä ei keskenty enda detailitele, niin mä ei tea, aga mä märkäsin esmaspäivä hommikul peale puhkust. Üle pikka aja, et mul olid silmaalused nagu täiesti siuksed ilusad, puhanud, kortse polnud silma all, ei olnud silmaalused sinised, mul on tavaliselt alati silmaalused mega sinised. Siis mä olin mingi, mä näen nii säravia puhanud välja. Ja nüüd 5 päivä hiljem reede hommikuks, ma vaatasin täna hommikul lihtsalt kui nagu aukus ja tumesinised mu silmaalused olid, siis ma olin mingi no. Aga et see video algus liiga masendav ei oleks, ma pean ennast kokku võtma. Mul ongi lounedal, see on alati minust naiste tsükliga seotud, ma ei tea, ma arvan enamus naistel on nii, et nagu päevade nädalal või päeva eelsel nädalal mul on alati mingi kahtlane tuju, ma ei tunne ennast väga hästi ja praegu ongi siis põhimõtteliselt mingi paar päeva enne päevi. Mis on kõige halvem aeg, kui minna spaasse, mida me siin videos teeme, sest sossi sünnipäev tuleb homme. Nii et ma üritan ennast kokku võtta, ma üritan olla positiivne. Ma teen selle tööpäeva täna ära, ma lähen kontorisse. Meil on mingid miitingud täna tööl. Lihtsalt pean tegema veel mingid asju enne nädalavahetuse saabumist. Ja siis me saame juba minna sessiga Tartusse. Me lähme täna Liidi hotelli, me pole seal kunagi varem käinud. Aga Kaari soovitas seda, Kaari on käinud ja Kaari on oma emal selle kinkinud. Ta ema oli hästi rahul. See on siis Toomemäe kõrval veits üksemas privaatsemas kohas. Minu arust selle raegu ja hoone taga Liidi hotell ja seal on ka mingid saunad ja siuke väiksem nagu spa hotell. Me oleme siis 2 päeva nüüd sassiga seal, see on minu kingitus talle sünnipäevaks. Ma ostsin mingid pisemaid asju talle ka, aga see on nagu see suur kingitus. Lihtsalt, et saaks natuke mingi getaway koos aega veeta, sest et kolimine, lord knows, et on mega stressi rohke asi ja lihtsalt pole üldse olnud aega üksteisega nagu mingi lobiseda ja rääkida ja lihtsalt lõputseda põhimõtteliselt nagu mitte mõelda mingite kohustuste peale. Ehk siis ma arvan, et tuleb siuke mõnus fun video, aga kell on 8.56. Ma arvan, kuna mul ongi nii low energy, siis ma lähen võtan endale poest ühe nokko. Little treat. Ma nägin mingit miimi, mis ütles, et little treat kultuur, mis meil on täiesti üle kätte läinud, et põhimõtteliselt sa ei vaja iga päev mingit 8 euris Starbucksi kohvi vaata. Ja siis seal all oli kommentaar. Looks like someone needs a little treat. Ma mingi selle mina. Ma tahaks leida seda uut roosat nokkot, ma ei ole seda veel maitsend, kuigi see tuli välja. Ja spoiler alert. Selle video lõpus ma räägin ka rohkem suve challengest ja auhindadest ja maybe, just maybe, need roosad nokkod on ühed auhinnad. Let's go to work. Ma pean olema chat. Ma ei saa olla puki. Me lõpuks siia Liidi hotelli. Mul läks tööl nii kiireks ja siis me pidime ootamatult ka issile minema haiglasse järgi. Mul oli vahepeal issi haiglas, tal oli südameoperatsioon, see oli planeeritud. Aga siis ta sai täna välja, läksin talle järgi. Siis kimasime, viisime ta paide. Sõime õhtusööki mu perega ja nüüd me jõudsime alles kell 8 Tartusse. Et selles mõttes suht kiire esimene päev. Aga me mõtlesimegi, et me lähme poodidesse praegu. Me tahaks käia rahvaraamatus, nii et me lähme taskusse. Me jalutame natukene, võtame mingid snäkid poest, sest me paides juba sõime snitslit ja kartuliputru. Siis me ei hakkagi täna kuhugi resta minema, et jah, lihtsalt kuidagi nii kiireks läks. Ja siis ma teen teile hiljem toatuuri, kui me tuleme tagasi, sest praegu meil on iga minut arvel. Just a little heartbreak, when heartbreak fades.
läbi isegi tegelikult ja me jõudsime tuppa tagasi, me oleme nii väsinud. Ma ostsin 3 raamatut rahvaraamatust ja siis me ostsime poest mõningad snäkid. Aga ma näitan teile kõigepealt äkki tuba. Mega ilus on. Me oleme toas number 204. Siin on ka teisel korrusel see hommikusöögi buffee kohe, aga samas on niimoodi mõnusalt nurga taga. Mingit melu me praegu siin õhtusöögi ajal ei kuule, õhtusööki me ei võtnud hinnas. Aga sissepääsust kohe vaade toale on väga luksuslik ilus, väga siuke uus ja korralik. Vasakud kätt on suur garderob, siin on ka pisikene külmik, siis tuba on ise üsna pisike. Siukene basic telekas, laud on seal. 2 vett olid tervitusjoogiks. Tundub väga siuke mõnus voodikoht ja siin on siuke äge nagu klaasiga eraldatud. Esik oleks nagu vannitoal ja vetsel, aga põhimõtteliselt vannituala. Kraanikaus on siin ja seal taga oli tushiruum. Tundub ka väga korralik, mõnus. On olemas šampoon, balsam ja tushikel. Ja siin oli siis toalett. Ja ongi kõik siuke pisike tuba. Ei võtnud mitte mingit superior suite, mis iganes. Siin on erinevaid tüüpe ka, aga tundus nagu mitte mõistlik. Me oleme ainult 2 sööd ja nagu nii homme me ei taha ka väga toas olla. Võimselt lähme ka poodidesse ja spaasse ja nii edasi. Vaatame Tartu peal ringi. Ma ei tea, mis vaade meil on. Vaatame, kas me näeme pimedas üldse. Okei, praegu te ei näe. Ma näitan teile homme, aga me sõitsime sealt tegelikult sisse autoga, sest siin on maal parkla ja see sisse sõit. See on nagu siuke vanalinna vibe, ongi vist Tartu vanalinn siin, jah, ma olen mingi vanalinnast, aga ma mõtlen Tallinna vanalinna peale ja siis tänavalt oli siukene nagu metallvõre pärav. See oli avatud ja siis sa pidid natuke nagu mäest alla sõitma ja maal oli siis hotelli all parkla. Aga see värava sisse sõit oli nii kitsas, et ma mingi 10 korda tagutasin ja läksin uuesti sass vaatas, et mingi peegel oleks pihta läinud ja meil ei ole isegi mingi megalai auto, nii et ma ei tea, mis teema on. Aga lõpuks saime siis maalla parkitud. Ja nagu ma ütlesin, siis jah, mega väsind, aga poest ostsime snäkid. On snäki haul, me võtsime beebiporgandeid ja hummust nagu tipiks. Siis mu ainuke snäk, mis mind megalt isutas, millegi pärast olid mingid õllesigarid ja need super snack chicken omad on meile täiega lemmikud, nii et teeme seda pooleks. Sass võttis endale veel skirri, sassi magustoit on see bait. Ja minu magustoit, sest ma olen magusasõber ja mind kõige rohkem seda stiks, nii et ma võtsin selle. Siis me võtsime veel ühe valge veini, siis jõuame ühe klaasi ilmselt täna ja siis siin oli see külmik, kuhu saab selle ööseks jätta. Homme birthday boy! Käis foyees. Foyees saab tasuta kohvi, cappuccinot, latet, teed. Mega mõnus ja puhas on olla. Me käisime just spaas. Siin Liidi hotellis on spa lahti 11. Just oli lausa mingi 9. hommikul 11. juhtul. Ja see tundus veits imelik, nii et kui me hakkasime sassi kalla minema, mis me olime mingi reaalselt nagu kella mingi 10 õhtul. Rikood seljas, sussid jalas, hommikumantlid. Ma ütlesin ka sassile, et nagu, ja kui me kõnnime sealt õhtusöögi mingi glambufeest mööda, kus me kõndisime mööda by the way. Ja spa on lõpuks kinni, kui me sinna jõuame. Siis nagu see oleks nii piinlik lihtsalt, hotellikülalised vaatavad, et spa läks kell 60, nii miks need inimesed mingi hommikumantlitega on. Aga õnneks spa oli lahti ja seal oli kus juures inimesi ka. Siuke pisike bassein oli seal ja käisime kahes sauna. Ja homme lähme veel tagasi, siis ma proovin teile ka filmida natuke, aga pesin ennast ära ja tulin üles, nii et mega siukene mõnus. Alati peale sauna on minu arust nagu nii mõnus uni tuleb. Aga ma näitan teile, mis ma rahvaraamatust otsin ka. Põhimõtteliselt esimene asi, mis mul kohe silma jäi, oli Chloe Walshi Binding 13 ja see on Boys of Tommeni seeria esimene osa. Ja see raamat on nii paks. Siin raamatus on 801 lehekülge. What in the hell is going on? Aga me hakkame raamatuklubiga seda lugema minu arust maikuus. Ma olen üsna kindel maikuu body readiks tuleb see. Ja ma olen kuulnud selle kohta palju head. Ja siis ma mõtlesin, et why not? Siis praegu on meil raamatuklubi kuu raamat. Once Upon a Broken Heart, Stephanie Garberi.
raamat ja see on kolmeosalisest raamatust triloogiast esimene osa ja mul on esimene ja teine osa kodus olemas ja siis ma nägin kolmandat osa. Ja of course, mul oli kohe seda vaja. Järjekordselt Need I Say More, see on veits juba muinasjutuline väljamõeldud ilukirjanduslugu, aga hästi meeldib siiani. Praegu on esimene osa pooleli. Ja viimane raamat, mida ma olen väga-väga tahtnud lugeda ja mis mulle lihtsalt praegu tundus nagu märk, et ma pean selle ostma, on Lessons in Chemistry. See on üli-üli hästi arvustatud raamat, minu arust sellest on isegi sari tehtud, hästi kuulus raamat. Autor on Bonnie Garmus. See räägib minu arust 40-ndatel või 50-ndatel mingist naise elust, üldse naise rollist siis. Et siis oli hästi sellised tüüpilised mehe naise rollid ühiskonnas ja sellised väga hea lugu peaks olema. Ja tavaliselt on paperback, aga see on hardback, ehk kõvakaaneline ja on nii ilus. Nagu special edition, kõvakaaneline raamat oli, ma pole kunagi varem seda näinud. Ja ma lihtsalt tunnen, et see on selline raamat, mis võiks mulle meeldida. Ja sellised nagu eri väljaanded on omati asjad, mis mulle meeldivad, nii et that was that. Kas mul on vaja kolme lisaraamatut? Ei. Kas ma olen üli-üli elevil, et mul on kolme lisaraamatut? Jaa. Aga ma panin Sassile paar pisikest kingitust laua peale veel homseks, sest Sassil on homme 32. sünnipäev. Ja Empsi poolt on ka üks pisike kingitus seal ja suur kingitus on tegelikult spa. Ma ei tea, ma tahan lihtsalt teda tunneks, et kui tal on sünnipäeva hommik, homme nagu päris päev ka. Et siis oleks hästi eriline päev, et kõik, mis me teeme, on sükkene mõnus, rahulik, temale nagu meeldiv. Ja siis ma ei tea, ma tahtsin, et hommik oleks ka eriline. Sass veel jäi sauna kauemaks, ta on mingi hull saunafriik ja ma ei ole väga sükkene, ma ei viitsi kunagi spaades ka mingi mega kaua saunas istuda. Aga ilmselt kohe suht jäämegi magama, sest nii pikk päev on olnud ja näeme teid homme Sassi sünnipäeva hommikul! Sõike toidukooma on praegu. Käisime siin buffees ja see oli nii fancy. See hotell on üldse nagu mega ületab ootusi. Ma ei ole siin kunagi käinud, nagu mütsin. Ma olen ainult veespaas käinud Tartus ja veespa on ka väga fancy ja ilus, aga veespa on ka minu arust kallim kui see hotell oli. Muidugi seal ongi suurem basseinialaga. Ma ei tea, kas ma nagu lastega viitsiks siin olla, sest et see spa oli pigem pisike. Aga lihtsalt täiskasvanud või mingi tüdrukutega või emaga tulla nagu mega fancy. Ja seal hotelli buffees isegi oli see, et kokk tegi sulle spetsi seda, mis sa tahtsid ka. Sass tellis mingi omleti. Siis seal olid isegi kohupiimasõrnikud, mis on Sassi lemmikud. Pole kuskil buffees näinud. Siis minu lemmikud praemunad, mida igal pool ei ole. Vahepeal on lihtsalt keedumunad. Näiteks kui me Rootsis olime, olid ainult keedumunad. Lihtsalt mingid šampinjonid ja need praemunad koos on nagu... Siis siin oli šampus, mis on ka paljudes hotellides, aga mitte igas hotellis. Saime teha Sassi sünnipäeva mimosad. Nüüd meil on aega paar tundi saunas olla. Lähmegi teeme oma sparingi ära, siis peale spaad ma pesan juuksed ära ja siis lähme poodidesse shoppama ja võibolla saame tuuliga kokku. First things first. Open the gift. My father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat, drinking wine until the dawn. Esimene peatus, me oleme praegu Miledi interjööri keskuses ja fun fact, see ei ole sponsord. Ma tellisin Empsile Paidesse kolmapäeval, sest Empsil on 3. aprill sünnipäev ja Sassil on 6. aprill. Igal juhul ma olin Tallinnas Empsi sünnal ja siis
Paides ja üldse üle Eesti. Eelmine emadepäev ma sain teada, et Mileeti kullerdab lilli. Ja siis mul tuli see kohe meelde, siis ma vaatasin, kas ma saaks MC-le Paidesse mingi ilusa kimbu saata normaalse hinnaga. Kuller oli ka ainult 6 eurot juurde nagu Paide, täiesti süda Eesti keskele saata midagi. Ehk siis ma sain MC-le Mileedist ka hästi ilusa kimbu saata. Siis ma märkasingi, et neil on mingi uus interiöri keskus ja meil ongi vaja praegu hästi palju sõksid nagu põhimõtteliselt nipet-näpet asju, mingid vaase. Teine asja, mis meil on vaja, on pildiraamid treppihalli, sõksid huvitavaid tahaks ja me oleme vaadanud ka nagu ikkeast ja niimoodi, aga päris sõksid nagu me tahame, me ei ole leidnud, et siis ma mõtlesin, et vaataks siit, kas me leiame mingid nõusid võibolla, siis meil on vaja kandikud söögilaua peale, pildiraame ja mingid lillepotte ka veel kööki. Köögis on mingid sellised dekoratiivsed riiulid ja sassitupp oli lähepotti, et natuke sellised nagu nipet-näpet, et äkki siin on midagi sellised omamoodi, teistmoodi. Aga see on kohe siin lõunakeskuse kõrval, kuhu me nagu nii plaanisime minna, nii et siis me tahtsime siit esimesena läbi tulla ja pildiraamid juba leidsime suht ägedad, aga nüüd me peame vaatama, nagu, kuidas me olime plaanid pildid panna treppi helli. Meil oli väga edukas Mileedi trip. Alguses mõtlesime, et me lähme vaatame mingid lillepotte ja asju, aga siis kohe sisse minnes me märkasime, et seal on pildiraamid nagu full sein erinevates toonides. Ja nagu mõtlesin, meil on treppihalli oli vaja ja me leidsime kõik treppihalliraamid, nii et mega hästi läks. Tundus nagu tüütu task, et neid raame leida, mis sobiks kokku ja mis meile meeldiks ja seal nagu täpselt kuidagi, ma ei tea, meile meeldis. Ja siis veel ühed nõud leidsime, sest meil need igapäeva nõud on ikkagi suht nagu läbi juba ja täkkätega ja igast erinevad. Ja rohkem siis ei leidudki midagi praegu, meil oli juba aeg tulla sööma. Lõunakeskuse ja toidutänaval on sükkene nagu pokebooli laadnerist või gastronomist ja see on lihtsalt mega tuulitõimeid siia ühe korra ja peale seda ma olen igakord siin käinud. Ja siis meil on vaja käia veel mõnes poes, sassile osta ratta kiiver veel ja lihtsalt sükkene natukene hängima, shoppama. As the sunrise starts to show, warming up the motorway. You know you felt this way before, but can't recall the time and day. Don't know if life is a small part of something greater. Update, haemist surmuseid ei saanud. Ei osnudki vist tegelikult midagi väga. Kiivrit ka ei osnud, sest et me lähme vaatame nüüd surfhaussi. Natuke jäi kriipima Sassile, et sellel musta kiivri ees oli valge logo, et tahaks üle nii musta kiivrit. Ja Sass jäi jüskist endale oma kabineti teisel korrusele sükse väikse nagu kummuti kappi. Ja selle nüüd võtame siit peale. Ja siis lähmegi hotelli ja hakkame vaikselt meikima. Kell 5 juba on õhtusöök, nii et. Ma olen sulle sünnipäeva sõnum. Mis sõnum? Wunderbar, kui minu kõrva värkad. Sponsor me. I let it go for all time's sake. Nüüd Dolce Vitasse lähme, La Dolce Vitasse. Italia restaurant siin samas Tartu vanalinnas. Ja ma panin siukse oversize blazer kleidi. Ma käisin sellega oma raamatuklubi üritusel ka novembris, aga seda me YouTube'is ei näidanud, aga see on puuhuus tellitud kleid. Ja lihtsalt hõbedase tehted, H&M kõrvaringud. Ja ma tegin lihtsalt patsi ja mul ei ole juukse sirgendajad kaasas, nii et veits imelikud lained on nagu savi. Siis ma panen nagu nii high bootsid, siis juksel viits läbipestad sukkad on nagu ja must väike käekõtt. Nüüd see on sükkene nagu pidulik, aga casual samas, ma ei tea. Ja meigi ma jätsin ka suht lihtsaks. Ma tegin lihtsalt pooliku rips ma panin. Ma ei teinud isegi linerid, ma ei pannud väga low värvi ja heleda waterline tegin. Ma arvan, mingi 20 minuut pärast me lähme. Ma panin juba kella 5
jah. Me oleme niisugused varajased õhtussööjad, et meile meeldib käia ja siis tagasi tulla ja võib-olla õhtul veel vaatame spaasse või midagi. Tahtsin teile näidata muud maniküüri. Sama nagu eelmine kuu, aga enne kui mul olid kandilised küünad ja nüüd on veits maas sõikene paksem French, et see võts on natukene nagu laiem, et ei ole nii thin, see on praegu trending ja kuna ma olen cool ja trending, ma proovisin seda ja päris nunnud on ja ma tegingi vahelduseks jälle selle terava otsa või noh üks ümara. I think cute. Damn, Daniel. Nii, mis su outfit on? Reserved. Kampsun. Jah. Jokk on ka reservedi. On küll, jah. Kinkisin sassina. Hänne tõen kingituda. Hänne tõen sokid. Wama wima. Uhu, New Yorker, about you. Bye. Tere hommikust! Sassi pole enam sünnipäev, nii et ta kahjuks peab sprotte sööma täna tagasi Tsurialetti. Aitab sellest poputamisest ja kinkide ostmisest, dinnerite välja tegemisest. Sass elas nagu prints. Okay. Aga nüüd on viimane hommik ja ma võtsin sama hommikusöögi. Exactly the same, kuigi see on ocean, no humlet. Seda ma ei proovinud, aga see tundub väga hea, aga need on mulle lemmikud asjad. Ja 32-aastane Aleksander istub seal. Ta süttis lõhevõikud kodujust. Sõrnikud on siuksed väga mõnusid tunduvad. Juurvilju. Koffi. Ah jah, sa ütlesid seal ametti jälle. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Me lähme nüüd Tartust ära kahjuks. Mega mõnus nädalavahetus oli jälle. Alati meeldi Tartust aega olla. Lidia hotell oli täiesti super luks. Hommikusöögi buffet oli mega hea. Täna hommikul me veel käisime viimastes saunades. Iga päev käisime korra seal spaalal ka, mis on üsna väike. Nägime Sassi vana kursakat buffees. Ja siis ta ütles, et lapsed veits pettusid, et lapsed olid harjunud veespaaga. Nii et nagu ma arvasin, siis lastel võibolla see spa osa natukene jääks puudu, sest ta on täiesti nagu väiksem, aga ma arvan, täiskasvanud on mega idekas. Paar sauna ja sõike mõnus pisike basseini ala ja taega. Aga nüüd, kuna Emsil oli kolmapäev, sünnipäev ja Sassil oli laupäev, siis me lähmegi nüüd Paide tagasi. Ja Paide lähedal on Sämmi grill, mis on suht kõige, ma arvan, populaarsem resto, mis Paides või Paide lähedal on. Ja me lähme siis perega sinna sööma ka veel lõunat. Nüüd sõikene birthday lunch, birthday lunch, birthday boy, birthday boy. Sassi sünna nädalavahetus jätkub selle lõunaga ja siis saame koju minna. Siis tegelikult kell on alles 12:30, tulime veits varem ära ja saame varakult päeval alguses, sest pärast on meil õhtul ka vaja palju asju teha ja ma tahan hakata Harry Potterit vaatama. Ja et loodetavasti jõuame täna õhtul esimese filmi ära vaadata. Ja iga kuu me oleme raamatuklubis ühe Harry Potteri raamatu ja siis peale seda, kui raamat on loetud, ma tahaks vaadata Sassiga filmiga kohe otsa, et oleks jõike cool kogemus, sest ma olen ainult kunagi vist esimest ühte või kahte filmi näinud, et ma tegelikult ei tea isegi, mis seal juhtub. Aga ilmad on soojaks läinud. Praegu on juba väga kevadine, mõnus. Kui me tulime, siis oli paks lumekiht. She promised me to never leave my side.
näha natukene meie seda treppi halli parasjagu. Siit tuleb siis trepp. Siin tuleb meil hästi siukene rippuv suur valgusti, suht siuke linane kodune. Siis me tahame siia teha nagu fotoseine. Paar looduspilti paneks, need on lihtsalt näiteks. Ja siis need väiksemad ongi siin meie pulmapildid, mingid lapsepõlvepildid meile, et siukse kerepilte oleks. See tundub nagu minevad siukse vanaema suvila farmhouse nagu nostalgilise, mõnusa, hubase koduse tundega minu arust, kui on pildid ka seinas ja ma tahtsin ikkagi mingit süsteemi sellel, et nad ei oleks lihtsalt nagu laotatud tolmukogumiseks. Ja treppihall on meil nii suur, et siis see tundus jükene hea koht, kuhu neid paigutada. Ja siin siis ongi need asjad, mis me Miledist saime. Põhimõtteliselt kõik need raamid, mis sinna lähvad, me saime siis Miledist. Üks jükene suurem looduspilt on ainus selline nagu punakas puit, siis olid paljud sellised helepruunid, paar keskmist helepruuni looduspilti. Siis üksed väiksemad on ka helapruunid, kus lähevad meie lapsepõlvepildid. Siis kolm sellist ühesugust on need pulmapiltideks, mis on natuke suuremas moodus meil välja printitud. Üks üke retrokas ma võtsin kodust paidest, et võibolla selle saab ka mix matchida. Sest kaks tükki on veel sükkest vasekarva, mis me leidsime. Ja ühes üks üksik me ütsime ka, Miledist seda ei olnud enam seal saadaval, muidu ma oleks ilmselt ühe veel ostnud. Aga me tahtsime sükkest mixi raamidest, mis nagu just kui sobiks kokku, et nad ikkagi on pruunikates toonides kõik, aga teisalt, et ta ei oleks liiga nagu moderne, saad aru, et ta ei ole nagu läbimõeldud, kõik ei ole matchy-matchy. Ta ongi veid siukene nagu minu jaoks isiklikult kodune, siukene nagu hubane, et ta ei ole liiga nagu, mulle ei meeldi, kui kõik on nagu liiga toontoonis ja isegi praegu ma tunnen, nagu meil on hästi palju mingi beige sinna nii edasi, et ma tahaks nagu mingit värvi siia rohkem tuua. Ehk siis kõik need raamid välja arvatud see üks vana valüüd Miledis, mis ma tähegi mästasin, et nii palju erinevaid variante oli. Siis need coasterid olid meil siin juba varem olemas, aga siuksed väiksed kausikesed jäid mul ka silma, sest meil on praegu tegelikult siuksed, mida me kasutame hästi palju. Sassi ema kinkis need meile soolaleivaks 5 aastat tagasi ja vaadake lihtsalt. Minu arust mingi 4 aastat on 2 või 3 tükki alles ja kõik on siuksed nagu katki läinud juba ja me kasutame neid kogu aeg. Ehk siis kui sul on mingi praktiline asi kodus, mida sa tähega kasutad ja sa näed, et täpselt mingi sarnas asja saab asemele, siis me otsustasime 4 tükki neid ka võtta. Ja siis jäi silma selline naguserviis, aga me hakkame kasutama teda pigem ikkagi igapäevaseks söömiseks, et ta ei ole nagu meie jaoks pidulik. Aga siuksed pruunikad, minu arust hästi ilusad, huvitavad omapärased suured taldrikud, me võtsime 4 suurt, siis 4 siukest keskmist taldrikud ja siukses suuruses kaussi meil praktiliselt ei olegi, et 4 siukest kaussi ka. Ehk siis ma lubasin teile näidata, mis me Miledist saime ja need asjad kõik põhimõtteliselt me saime ja suht hea tunne on, et selle raamindusega sai ühele poole. Nüüd ongi vaja lihtsalt mingi hetk võtta ja nad seina panna ja siis on see projekt tann, et muidu ma arvan, et ma pean hakkama otsima ükshaaval mingid raame kuskilt erinevates poodidest. Aga siin vahepeal sai veel paar lampi lakka ja seina, et need on hästi sellised statement lampid. Mulle isiklikult nagu meeldib, kui on asjad neutraalsed toonid, beigeid, pruunid, aga kuidagi ma tundsin juba korraks, sest nagu ma ütlesin detaile pole, et kõik on nii beige. Ja minu jaoks nagu mulle ikkagi meeldiks, et oleks mingid rohekad, muidugi kõik taimed on veel ostmata lisamata ja mingid maarohelised pleedid tulevad veel diivanile, et mingid siukest, mitte nagu erksaid värve, aga mingid nagu maa lähedasi, võibolla pastelseid toone võiks rohkem olla. Isegi kardinad on beigeid, nagu korra mulle tundus, et ma elaks mingis hullumajas. Oli mingi ei, nagu see ei ole lihtsalt minu maitse. Eks siis nüüd, kui me saime need mustad lambid ka siia, nad on hästi siuksed roostakarva ja massiivsed ja muusuna paljudele nad ei meeldi, that's fine. Et õnneks on need meie otsused ainult meie kodus, aga mulle endale hästi meeldib, et ta toob seda natukene musta tooni ja farmhouse stiilis on ka natukene süksid metallist robustseid elemente. Ja üks sükke lugemislamp on meil ka seal diivani juures nüüd. Neid päid saab seal liigutada, et põhimõtteliselt kui seal all lugeda, siis sa saad sinna poole suunatamale valguse. Ja muidugi kõige laes me panime hästi sükse neutraalse suure leedi. Lihtsalt, et ta ei võistleks nende kahega, mis siin on, sest et need on juba hästi süksed massiivsed tegelikult päris elus. Siis köök on täiesti poolik, seda me viitsi isegi näidata, aga kööki ka saime sükse natukene retro looking vanaaegse lampi. Ehk siis seal oli ka enne lihtsalt mingi piirnrippus. Vannitoad on täiesti poolikud veel, siia tulevad valama kapid asjad, aga üks asi, mis me saime tehtud eelmine nädal oli, et igasse vannituba, 3 vannituba on siis on LED lampid sellised ja süksed suured peeglid tulid. Olemasse vetsu saime selle vetsupaberi rulli hoidja, kätteretiku hoidja sinna ja vahetasime ära ka selle duši otsiku, et enne oli see hästi klassik tavaline, kus on see valge plastmass otsik. Et siuke basic, mis tänapäeval vannaks, aga me tahtsime rohkem siukest nagu retro farmhouse style, ehk siis siuksed otsikud me leidsime Ikeast ja siis siuksed piklikumad retiku hoidjad saime ka 2 suuremasse vannituppa. Et väiksemas vetsus ja siin kraanikausi kõrval on siuke väiksemad konksud ja need on ka kõik Ikeast minu arust ülinuinud. Selle retro segisti me saime ka Ikeast, need me vahetasime suht alguses juba kohe ära.
Onko sellaiset pisikset detailit juba annavad täiega seda, et okei, siin ei ole enam sellainen ehitusplats, siin on veits nagu kodusem olla. Noh, mul oli nagu nii siin kodune, aga lihtsalt sellaiset detailid enam ei riiva silma väga. Kuigi ma täiesti saan aru, et see on võibolla veits sellainen nagu Vader stiil, nagu need lampid söögi laua kohale ja nii edasi. Et selles mõttes nagu tänapäeval pigem on minu arust moes hästi moderne, hästi minimalistlik, võibolla klaasist asju. Meil isegi tuttavad tegid just musta köögi fulli ja see on ka ilus, ma oskan nagu hinnata sellaiset asju ka täiega, et mul sõbranna alka Pärnus. Näiteks Marilla nelutoas on mingi must sein ja et käin inimestel külas, siis mulle meeldib see, ma saan aru, et okei, ilusaid kodusid on erinevaid. Aga lihtsalt võibolla minu isiklik elukogemus või üldse see, kus me oleme kasvanud, miks, et meie kodud on noorene olnud või noh, mingid asjad tekitavad sul seda seostama peas, et mis on kodune, mis on hubane, kõigi jaoks on erinev. Need asjad, mis me siia valime, need on täpselt sellised nagu minu unistuste asjad. Sassile ka väga meeldivad need kõik asjad, et me konsulteerime kõik koos läbi, aga tal ei ole sellist kindlat visiooni, et selles mõttes tal on nagu suures plaanis suvaliselt, et ma olen nagu ka meeldiks üle ja pilti talle siia nii nagu täiega meeldib, meile mõlemale täiega meeldib kõik, mis me oleme siia valinud. Eks ma vahepeal veits nagu muretsen, kui ma näitan teile neid asju, sest et nagu ma saan aru, et võibolla see on hästi sellainen, et nagu aa, nüüd sa võtsid mingid suured mustad lampid siia ja see nagu rikkus selle ilusa beige pildi ära. Aga minu jaoks annab just iseloomu ja muudab seda just ägedamaks. Lihtsalt jah, ma isiklikult olen väga rahul, eks siis veits sellainen disclaimer, sest ma vahepeal nagu muretsen, et mida te mõtlete, kui te näete, et ma ostan mingi 30 erinevat tooni mingit pildiraami, nagu, aga minu jaoks see, kuidagi tundub pigem sellainen nagu kodune. Sorry, pesumasin siin täiega praegu undab. Aga ma hakkan nüüd süüa tegema. Ma tahtsin teha opti grilli vahel wrappe, aga meil ei tulnud sinki Prismast. Nii et ma teen ilmselt lihtsalt mingit lasanjat ahjus ja vaatan, kas ma viitsin äkki mingi teise retseptiga teha. Äkki lihtsalt mingi ahjukartul hakklihaga või midagi sellainen, et meil oleks paariks päevaks karbid olemas. Ja siis ilmselt saamegi, kui aega jääb, teha mingi filmi õhtu ja lugeda ja niisama pühapäeva õhtud natuke nautida. Oi, kui ilub pesa sul on, kui see on nii nonnu. Teha neli portsu lasanjat, ehk siis kaks asjale, kaks mulle. Ja ma tegin ka neli portsu põhimõtteliselt nagu burgeri preppi, ehk siis burgeri kotlet. Ja peale ma praadisin sibulat ja panin igale bifile peale ka ühe juustu, mis sulasin minutult ära. Siis on kartuli sibula pehmik, mis röstelisse läheb. Tükkane mingisugune kreeka jogurti ketchupi kaste, ehk siis suht lihtne burger. 1, 2, 3 ja 4, ehk siis 4 portsu sedaga. Nii et 8 portsu preppi ja tegime endale 2 portsu ka üle putru, ehk siis suht palju food preppi sai tehtud õnneks ja kaelast ära. On juba järgmine päev, tegelikult mul on juba kodukontor, praegu on lõunapaus, lihtsalt ma tahtsin korra siia video lõppu veel panna info suve challenge'i kohta, sest järgmine video on juba suve challenge esimene osa. Et siis kes tahab varakult ette valmistuda ja meiega kaasa teha, siis ma annan teile selle info nüüd, et põhimõtteliselt juba eelmine nädal tegelikult olid kavad müügis. Ma tegin 2 uut kava, üks on siis Jõusaali kava, kus on 4 treeningpäeva nädalas ja teine on kodukava, kus on 4 treeningpäeva nädalas. Ja kui sa ostad Jõusaali kava, siis sa saad endale kohe meili peale PDF-faili, kus on siis kõik harjutused välja toodud ja iga päeva
päeva kohta on ka õpetlik video, kus ma siis räägin, et ala see masin, seda saad niimoodi reguleerida, harjutus teed niimoodi, see on selle päeva eesmärk ja nii edasi ja nii edasi, et siukene nagu seletav video on ka seal juures. Ja kodukavad on selles mõttes natuke teistmoodi, et sa ostad selle kodukava faili, fail tuleb sulle meilile. Failis on samuti harjutused siis välja kirjutatud, aga seal on siis see actual training video, mille sa paned siis kuskil arvutis või telekas endale käima. Sa saad seda ükskõik mis ajal põhimõtteliselt teha, aga ma ei tea aastaid hiljem, see video link jääb sul alles ja need on 4-30 minutilist kodus treeningut ja siis teed selle videoga nii-öelda samaaegselt kaasa neid harjutusi, et selles mõttes see formaat on erinev, aga iga aasta on suht samad, et kui sa oled varem teinud, siis sa juba tead, kuidas see süsteem on. Ja see challenge põhimõtteliselt seisnebki selles, et ma ise teen ka mõni päev kodukavasid, mõni päev juusallikavasid ja muidugi te tahate osta mõlemad kavad koos, siis mul on ka kombo link, ehk siis saad mõlemad kavad koos osta ja paar eurot tuleb soodsam või siis sõbrannaga koos osta, kui üks tahab juusalli teine kodust, et siis on väikene nagu soodustus kui kaks kava koos osta. Aga jah, ma ise teen ka neid kavasid siis kaasa ja see challenge kestab vahemikus 15 aprill kuni 9. juuni. Et lihtsalt, et me saaks nagu natuke lisamotivatsiooni, et sa tead oma kuklas, et mingi 300 naist teeb veel seda samaaegselt sinuga koos. Ja lihtsalt see ajaline periood annab ka veid seda, et sa pushid võib-olla oled natukene tervislikum ja mis iganes need ülejäänud reeglid sinu jaoks selle challenge raames võivad olla, sa võid ise need endale valida, sa võid lugeda kaloreid, sa võid teha mingit muud dieeti, mis iganes. Et minu poolt ongi lihtsalt see kava ja ma ise teen seda, et ma söön jälle ainult 4 korda päevas, et ma vahepeal midagi ei näksi. Ma proovin ka vältida rohkem igasuguseid siukseid patu toite, aga kui ma tahan, siis mulle ei meeldi väga ennast piirata, ehk siis ma söön ühe selle toidu korraga, võib-olla mingi magusam sootse ja nii edasi, et see minu jaoks aasta alguses toimis väga hästi, nii et ma proovin seda uuesti. Siis ma proovin naalaga rohkem jalutada, et ma ei tea, kas ma päris iga päev jõuan hommikuti, sest üks asi, mis on hästi oluline, on ka see, et sa magaks hästi ja sa oleks puhanud, aga ma arvan, et mingi 3-4 päeva nädalas kindlasti ma jalutan ka naalaga 5000 sammu. Siis teen muidugi 4 trenni nädalas, see on täiesti nagu non-negotiable, kindlasti teen need 4 trenni ära, mis ma training challenge raames tegin. Siis lihtsalt üritan ka ilmselt lugeda rohkem ja olla natukene siuke rohkem nagu tervislik nii seest kui väljaspoolt. Nii et siukene mõnus challenge. Mul iga aasta meeldib neid teha, sest suvi on tulemas, siis me kanname mingeid paljastavamaid riideid. Tunneme ennast siis mugavamalt, kui me oleme natukenegi ettevalmistanud. Ja minu juures see energia ja lihtsalt see vibe, mis sa saad sellest, et sa teed regulaarselt trenni, minu juures annab sulle siukse sära enese kindlus, et see muudab tegelikult palju ilusamaks kui see, kas sa mingi kaotad kilosid või ei. Et lihtsalt tundub siukene nagu äge asi, mida siin kamba naistega koos teha minu arust. Ja iga aasta mul on ka mingid auhinnad teile, see aasta ma siis sebisin ka teile auhinnad. Ehk siis ükskõik mis kavas aga ei osta, kas siis need kodukavad uued, juusallikava uus või siis see kombopakett uus, kõik need ostjad lähevad siis lõpuks loosi. Ja ma loosin loosigeneraatoriga välja 10 auhinda siis kõikide nende ostjate vahel. Esimene võitja saab siis 50-eurose Luminescence Collection kinkekaardi. Lumil on nüüd mais tulemas uus launch. On kindlasti tulemas ka suvel erinevaid mingid võib-olla kampaaniaid või allahindlusjuusi kollektsioone, et siis kinkekaard kindlasti kulub marjaks ära. Teine ja kolmas võitja saavad ühe kasti nokkojooke ja seda kõige uuemat peruuba maitse. Mis on see roosa purk? See on rabarberi ja maasika maitseline, hästi siuke mõnus suvine maitse ja kaks võitjat siis saavad kasti neid jooke. Siis järgmises videos te näete ka, et ma lähen Slim Salongi proovima ühte siukest huvitavat uut protseduuri, mis nad pakuvad. Ja siis mul tuli kohe mõttes, et küsida ka teile üks kinkekaart, nii et neljas võitja saab siis 50-eurise Slim kinkekaarti, kus saab siis rullmassaaži teha, neil on tavamassöörid, erinevad masinhooldused kehale, LPG hooldusesti hea enne suve, 50-eurone kinkekaart siis ühele võitjale. Siis viies ja kuues võitja saavad Nixilt kinkepakki, vähemalt 50-euro väärtus. Näitan teile ka täpsemalt neid kõiki auhindu järgnevates videotes, aga põhimõtteliselt erinevad patoonid, Nix tooted, ma küsisin teile ka neid ägedad roosad nokakad, nii et see on ka siukene mõnus cute suvine mõnus auhind Nixilt. Siis 7. ja 8. võitja saavad siuksed erinevad ilu / kehahooldus komplektid. Mul on hästi palju uusi meigi ja kehahooldustooteid, mis ma olen teile siia viimasel ajal kogunud ja põhimõtteliselt siis mõlemad võitjad saavad siis erineva miksi toodetest kas juustele, kehale, meigile. Ma üritan mõlemasse karpi panna nagu võrdselt niimoodi asju ja ma ütleks kuskil 50-100 euro väärtuses lausa tooteid mõlemas pakis, nii et ka siukene mõnus self-care package enne suve. Need lähevad siis 7. ja 8. võitjale. Viimased 9. ja 10. saavad siis esimest korda Jim Eestilt auhinna. Põhimõtteliselt Jim ise kirjutas mulle, nad nägid, et mul on challenge tulemas ja nad teevad oma treenin ise ülemiste Jimis juba minu arust mingi varsti saab 2 aastat äkki. Ja siis nad tahtsid ka panna auhinna välja kahele õnnelikule võitele, ehk siis 9. ja 10. viimased auhinnad. Siin on siis natukene nende merchi, on nende tote bag mõlemale võitjale. Mõlemale võitjale on Jim pudel süte ilus must. Mõlemale võitjale Jim mikrofiber rätik. Lisaks siis ka tabaluk mõlemale võitjale. Ja mõlemale võitjale 2
2-3 kuu tasuta kinkkekaarti, ehk siis saab 6 kuud tasuta gymis treenida. Ja need on siis kahele võitjale täpselt need identsed pakid. Muidugi pidage silmas, et see on sükkene pisikene võibolla lisamotivatsioon, aga see kõige suurem motivatsioon peaks ikkagi olema see, et me teeme midagi enda kehade ja vaimu jaoks head, et see motivatsioon võiks tulla su seest endast, aga muidugi need auhinnad on sükkene kirstordil, nii et jah, 10 õnneliku võitjad saavad siis lõpus ka need auhinnad. Ja need auhinnad ma loosin välja siis 9. juunil, see on siis challenge lõpukuupäev ja siis tuleb ka viimane video välja, ehk siis kui sa ostad enne 7. juunit ühe neist kõikidest kavadest, millal iganes seda videot näed, siis sa osaled automaatselt loosimises. Anyway, ma loodan, et teile meeldis see nädalavahetuse video, ma loodan, et teile meeldis meie Sassi sünnipäeva tähistamine. Järgmisest nädalast siis hakkavad juba suve challenge videod, rohkem siuksed võibolla trennipõhised, toitumine, lihtsalt suveks valmistumine, nädalavlogid. Ja seda siis teeme 8 nädalat järjest, nii et väga exciting. Valmistume kõik siis enne järgmist pühapäeva ette ja ma näengi teid siis järgmises videos. Tšau!